أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, tou grander pou Allah, tou eloz pou Allah Rabbul Alamin. An depi de sa bann sitiasion difisil ki nou pe viv la, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala pe fasilit boukou kiksoz pou nou lor sa dunya la. Dabor, alhamdulillah, nou pe gagn lokazion mazinn Allah lanwit lizour. E mo intervansion sa semenn la a zot, se ki definitivman sa semenn la, sa ki finn interpel nou, se lamor de lex-prezidan, lex-premie minis, lex-minis, lex-depite de lil Moris. Nou pa la pou fer prose ki ke se swa, me se enn verite, se te enn personn tre ris, enn personn ki so lasante sirveye de pre, enn personn ki pa finn sorti pandan lapandemi pou evit atrap leviris. Enn personn ki ti ena bodyguard ti vey li pou so sekirite. An depi de tou sa kiksoz ki nou finn mansione anwo, me kan lamor finn vini, nanye pa finn kapav redwir, nanye pa finn kapav bar sa realite la. Ni larises, ni lamedsinn, ni bodyguard, nanye. Parski sa verite ki apel lamor la, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou konn li dan Soura 3, verse 185, dan Soura 21, verse 34. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. Tou nafs pou bizin gout lamor, ki li krwayan, ki li non-krwayan. Tou sa ki finn pran nesans lor sa later la pou bizin ale. Ninport kot nou ete, lamor pou vinn sers nou. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, klerman dan Koran, li fer resortir, dan Soura 4, verse 78, أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, kot nou pou ete, lamor pou vinn zwenn nou. Mem nou rant dan enn plas fortifie, bien barikade, me lamor pou vini. E sa verite la, li fer mansion ankor dan Soura 62, verse 8, قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Dir, sa lamor ki zot pe sove depi li la, li pou vinn zwenn zot. Setadir lamor, se inevitab. Nou pou bizin pas par sa etap la. Me sa ki pli difisil, nou bizin met bien dan nou latet, se ki dan nou lekor ki nou ena divan nou, nou ena enn lam, nou ena enn roh. Kan sa roh la pou departir, pou sorti depi nou lekor pou ale, pou ete enn moman douloure. Dan ninport ki sirkonstans nou kapav finn zwenn lamor, aksidan, brile, pandi, swisid, nwaye, ninport ki fason nou finn zwenn lamor. Me kan rouh pou depar, pou sorti avek nou, sa verite la, personn pa pou kapav eskive. Dayer, Allah subhanahu wa ta'ala, dan Soura 50, verse 19, li dir, "وجاءت سكرة الموت بالحق." Lagoni de lamor, li pou vini avek tout verite. Dayer, le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "لا إله إلا الله", pena lezot bondie exsepte bon Allah. "إن للموت سكرات." Lamor ena sakrat, ena lagoni. Se pourkwa nou finn et rekomande pou dir, tan ki nou kapav, "اللهم هون علينا سكرة الموت." O Allah, fasilit pou nou lagoni de lamor dan sa moman ki nou rouh pou kit nou pou ale. E kan sa moman la pou vini, pa pou ena okenn diferans ant, nou dir, enn minis, enn premie minis, enn prezidan, enn dokter, enn mazistra, enn marsan anbilan, nou tou pou pas par sa channel la. Nou tou pou bizin pas par la. Ninport ki nou stati dan lasosiete. Me selman, kan nou finn sorti de sa letap la, kan nou rouh finn fini kit nou, finn fini ale, ena enn etap difisil pe atann nou. Sa etap la, nou tou pou bizin pas par sa etap la. Dan ninport ki fason ki nou finn kit sa lemond la, nou finn ale. Sipa nou finn brile, sipa ninport nou bril nou, sipa ninport ki fason finn ariv nou, nou nwaye, ninport, nou bizin trouv nou dan latonb. Nou bizin trouv nou dan sa lasal lexame ki apel kabar. Se enn lasal lexame ki nou pou bizin fer fas de so profonder, de so larzer ki restrin. E nou tou pou bizin trouv nou avek mem papie ki nou pou konpoze, mem lasal lexame e mem invigilators, ki to krwayan, ki to non krwayan. Latonb, li inevitab. Kabar, inevitab. E lakestion pou ete parey pou to enn mizilman oubien to enn non-mizilman. E lasal, li mem dimansion. E linvigilators, sa lerla, seki pou vinn poz nou kestion, de anz, Munkar Nakir. Mem kestion pou et poze pou tout un chacun. E dan sa lasal kot nou pou ete la, kot finn met nou la, dan sa moman difisil ki nou pou ete la, dan sa moman ki inn met bann plans lor nou, inn anvlop nou bien dan bann latwal sere inn met nou. Dan sa kantite later ki vinn zet lor nou la, dan sa moman la, pandan ki nou bann fami ki pe kit nou pe ale, ki nou pe tann zot pa pe ale, pe fer nou asize dan sa plas restrin ki inn ferm nou la, pou donn nou asize. Pou fer nou asize dan latonb. E nou pou et kestione. Nou pou et kestione parski lamor, se pa tou sa ki fini dan lavi. Se premie etap de nou lavi pou axirat. Allah subhanahu wa ta'ala dir li kler dan Soura 67, verse 2, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Si mo finn kre lamor e lavi, pou afin ki mo gete kisannla parmi zot ki ena bon aksion li finn fer. Allah li Aziz, li Ghafour, pwisan e li pardone. Le retour, Allah Taala dir nou li kler dan Soura 62, verse 8, "ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة." Nou pou bizin retourn ver li, selwi ki konn tou, linvizib, ki temwagn tou. "فينبئكم بما كنتم تعملون." E answit, li pou inform nou de tou seki nou finn fer lor sa later la. Lamor, definitivman, se enn kado pou enn krwayan. Parski selwi ki kontan zwenn Allah, Allah kontan zwenn li. Me, antan ki enn krwayan, kan nou pe kit sa lemond la, nou pe ale, nou kafann finn sorti depi dan paradi, pe amenn pou nou. Nou kafann finn desann depi dan paradi, pe amenn pou nou avek enn bann parfin. Le pli bo parfin ki kapav ena pou anvlop sa rouh la. Afin ki lakey ki sa rouh la pou gagne, kan li pe monte, li pe retourn ver so Rab. Li pe ale, li pe retourne. Apre nou finn et kestione. E kan nou pe et kestione, o moman ki nou pe et kestione dan nou kabar, ki reste avek nou? Ki reste avek nou? Nou fami inn ale, nou loto li lor later, nou fortinn li lor later, tou seki nou posede, inn res lor later. Selman nou aksion. Selman nou aksion ki avek nou. Me eski si nou finn poz nou lakestion, eski vreman nou finn pare pou retourn dan sa tom la? Kouma lor later, nou pran tou prekosion. Kan nou tann dir ena enn move tan, nou barikad nou lakaz. Oubien kan nou ena enn lakaz, nou met kamera pou vey nou lakaz, sirveyans. Nou met bann antivol pou anpes ki ena kiksoz ki pa bon ariv dan nou lakaz. Nou prezerv nou lakaz, sekirite nou lakaz. Eski nou finn pran prekosion ki bizin pou kone kouma nou pou bizin gard nou kabar? Ki prekosion nou finn pran pou nou kabar? Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "I have not seen a place more horrible than grave." Mo pa'nn trouv enn kiksoz pli terib ki kabar. E li finn mem dir, "My brothers, make preparation for it." Mo bann frer, prepar pou kabar. Ki proteksion nou bizin serse ki nou et proteze dan nou kabar? Ki bann proteksion ki nou bizin mete? Definitivman, nou bizin ena nou namaz, nou roza, nou zakat, nou kourbani, nou sadaqa, nou hajj, nou omra, nou bann bon aksion. Se sa ki pou barikad nou de sa ki pe atann nou dan sa kabar la. E si arive nou finn pran tou prekosion ki bizin dan sa kabar la, inshallah, la kabar, li pou et elarzi, extreman gran, li pou elarzi. Sa ti kabar ki nou finn rantre la, so grander ki li pou vini, so larzer, so longer, pou nou et dan nou trankilite. Li pou et ilimine. E nou pou et mem, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou trouv, depi dan nou kabar, ki plas li finn rezerv pou nou dan paradi. E li dan paradi, freser di paradi pou vinn zwenn nou dan nou kabar. E sa freser la, nou pou et ladan ziska le jour de la résurrection. E nou rouh pou anvole dan paradi kouma enn zwazo ant bann pie E kan nou pe trouv tou sa bann bienfe ki kabar inn rezerve pou nou, enn krwayan li pou dir sa moman la, Rabbi, aqimis sa'a. Rabbi, aqimis sa'a. E Allah, ki lafin arive, afin ki nou kapav benefisie de tou sa bann kiksoz ki Allah inn rezerv pou nou. Kan nou pou kit sa kabar la, nou pou ale. Frer, ser, si lavi ankor avek nou, si nou rouh ankor avek nou lor sa later la, nul n'est parfait. Nou tou nou finn komet erer. Nou tou bann peser. Nou tou gounegar, kouma nou dir. Me zame tro tar. Anou retourn ver Allah. Anou sers so pardon. Anou prepar, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, le retour ver sa kabar la. Kouma so dir, so parol, "I have not seen a place more horrible than grave." Mo napa finn trouv enn plas pli terib ki kabar. Nou dimann Allah Taala dwa protez nou kont lapinision de kabar. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.